O, ih hnoi tov buangh butv liemh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi wuov daaih nyutc suang ziex jiex loh. Jiex yangh kuv gorx lorqc naaiv. Mienh muoz-doic oc. Mbuo zorqv jiex jangx jiex janx juoqc jienv jauv nor zieqv naaiv. Maiv nyungc oc, naaiv se mbiauz naaiv. Yie mbuo daaih mienh camv maiv oc. Maaih deix ndau deix muoz-doic nyei sieqv dorn wuov. Kuv gorx lorqc naaiv. Kuv gaeqv nyanc daaih mangc daaih hiuv duqv kuv aqv naaiv. Naaiv mbaeqc bung naaiv njamv naaiv se mbiauz oc. Mbiauz yie mbuo maaih camv aqv. Cuotv ndau ziouc daaih wuov deix muoz-doic maah oc. Naaiv yie mbuo duqv bung gorngv hiuv mbiauz nzung nor maah. Mv daaih. Deix daaih yaac bun nyei oc. Gaeng nziex ninh mv baac yie biauv ni. Mv baac ninh yie biauv aqv. Zungv mingh haaix ndau aqv? Hnangv mbuo longc daaih zieqv naaiv nyungc ga'naaiv mbiauz nyanc nyei fai? Lorz lauh nzauh hnangv yietc daaih zieqv aqv. Hnangv naaiv ih hnoi naaiv meih mbuo nzauh. Ih hnoi yietc mbiauz-youh. Mbiauz-youh yaac zieqv, nzauh yaac zieqv. Hnangv nor se daaih mv zieqv nyei aqv. Naaiv ih hnoi mv dauh nyei ong fin wei longc nor nqaah siou dorh kongx loh oc mbuo. Zieqv jiex, zieqv jiex, domh jiex hlo kongx loh aqv. Naaiv mbuo mienh muoz zuov jienv oc, dangh mangc gaax ninh mbuo zieqv naaiv mbiauz daaih ninh mbuo hnangv nor nyanc nyei. Naaiv mbiauz zoux duqv ziex nyungc benx nyanc nyei. Naaiv yie mbuo deic-bung suang hnangv nor, mienh muoz. Lorz kuv haic maaih jienv gapv ziouv naaiv, ninh mbuo nyei naaiv oc. Wuov, mienh waac zungv haih gorngv nyungc naaiv. Wuov yangh kungx-waaic wuov. Ninh mbuo hietc ndiuc nor fai nyungc wuov. Yangh naaiv ninh mbuo finx ndau naaiv oc, ninh mbuo mingh daaih naaiv ninh mbuo mangc ninh mbuo mbiauz mbuo zuotc gorx. Ziouc daaih bun mienh muoz camv maah oc, yie mbuo naaiv dorngx naaiv se yiem wuov japv domh nor. Naaiv norm dorngx naaiv ninh maaih mbaengc hlang oc, maaih mbaengc hlang maaih suang ndo gorx lorqc. Naaiv mbaengc naaiv se faaux hlang naaiv kuatc. Mbuo naaiv ga'ndiev mangc hnangv baac hnangv mbiaauc tong kuatc lungh naaiv. Mbuo naaiv se lienh mbaengc. Lienh mbaengc. Mbuo hlo gorx lorqc. Ndau faaux jienv maengc se maaih nor wuom, maaih i nor wuom domh hlo gorx loh. Ndo gorx naaiv. Nzengc gorx lorqc mienh muoz, daaih taux yie mbuo naaiv naaiv gaeng lorqc, daaih tengx naaiv deix dorngx naaiv. Nzengc gorx lorqc. Jiex hlo gorx loh, nor jiex aac. Ndiangx zuqc gorx hlo deix. Maiv gaax diuh ndiangx mbaeqv lomh naaiv hlo gorx mbuo nzuiz jiex huaav jiex wuov, buatc fai nyei. Naaiv deix mbiauz oc mienh muoz, zuqc loh. Ninh gorngv faaux gemh duqv naaiv oc, faaux gemh duqv nzormc sung nor fai. Yietc suang duqv dimv zouh naaiv, yie mbuo maaih jienv sung nyei naaiv kungx-waaic oc. Diuh mbiauz yaac ga'ndiev deix. Faaux gemh mv duqv njiec juotv zongc jienv daaih oc. Dauh mienh muoz naaiv ninh ziqv jiex yaauc gorx loh naaiv, nzunc nzunc zuqc iu jienv ninh nor daaih gaax yie mbuo zoux naaiv. Nyei maaih daaih ziqv jiex maiv gaax daaih fai daaih nduov maaih daaih. Zuqc jienv ninh mbuo daaih ga'laai gorngv mienh mbatv. Ga'ih hnoi daaih oc, zuqc zorqv duqv mbiauz camv aqv. O, naaiv deix mbiauz naaiv, buatc mbuo maaih suang hlo, mbuo lomh daaih fai haaix nor zorqv duqv. Hnangv nor, meih naaiv mbiauz maaih deix mbiauz oc, mbiauz daaih naaiv ni. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung, yie mbuo naaiv deic-bung nzaaih gorx lo yie maah. Yie mv zoux gong lorqc, yie mbuo yaac daaih naaiv suang oc, zieqv mbiauz zieqv jiex nyei. Jiex mbueiz mbueiz naaiv, zieqv ba'laqc lauh nzengc ninh huei cuotv nzengc mbuo. Cuotv deix nyanc sic kuv sic mbiaac. Yie mbuo yiem norm dorngx naaiv, laangh gorx lo naaiv. Ni oc, guaax maaih mbaengx nyei. Deix mbaengx naaiv fih ndaauh hingv naaiv mbuo maaih domh mueiz naaiv oc. Yie mbuo yiem naaiv jiex hnangv, yie wuov laangz naaiv lorz gueiv ninh yiem wuov zuqc hnangv gemh nor. Laangz yie wuov ndo nyei. Naaiv nor naaiv mbuo za'naaiv gaav daaih nyanc naaiv fai nor? Zuqc maah, wuov gaax, baeqc naaiv. Hnangv da'gaam naaiv nyanc. Ziux deix nor, yie mbuo betv nyanc, yie mbuo ziux deix bun mienh muoz camv mangc oc. Naaiv yie mbuo jamv hnangv daaih, naaiv gaax ninh zoux haaix nyungc? Naaiv maaih jamv hnangv zoux haaix nyungc aac? Zoux ih nor zanv daaih, naaiv zanv yie mbuo zoux ndongh daaih hopv wuom gauh hopv duqv. Mbuo ziangh nor naaiv hopv gauh kuv hlo haav lauh oc. Hopv mienh gauh kuv deix wuov naaiv hopv haaix hopv gauh njiec deix ni. Taux naaiv maaih zoux zanv buatc meih hmien mienv mienv wuov, buatc zoux zanv hopv diuv zuqc hmien nqi nqi oc. Gorx duqv longc điện thoại ndongc horh, haaix ndongc mbatv naaiv ndiev nzaaux ndongc horh nor maah. Ih hnoi dorh gorx nzaaux ndongc horh loh. Ni mangc nor ndongc horh mv baeqc ndiev gu'ndongh za'baaix heuc ndiev mangc nzaaux ndongc horh nor. Ih hnoi mbuo dorh ga'naaiv nzaaux ndongc horh oc. Dorh gorx naaiv, naaiv nyei hnoi haic ninh zuqc ga'yie zoux movie wuov oc. Wuov, zoux movie yaauc gorx wuov dauh wuov. Geh lorqc, lamh taux ziangh hoc zuqc aqv naaiv. Mbiauz nyei zuqc zuqc aqv, deix mbuo ba'lienh dorh faatv qaqv maengx naaiv. Dorh faatv qaqv maengx wuov oc, yie mbuo dorh faatv naaiv nyanc hopv diuv leiz. Yie mbuo ziouc jienv yie mbuo nor faaux dangh. Mienh muoz, ga'jiex mbuo daaih duqv taux naaiv, yie mbuo nyanc, yie mbuo nyanc gauh kuv deix oc naaiv mienh muoz. O, zuqc zuoqc loh, o, gaeng jienv mingh. Zoux nor ndorm yie mbuo maiv nyaah loh. Mangc gaax yie mbuo nyei die, nda'naaiv maengx zaangv oc. Se gaax mbuo nyei mbiauz zuoqc fai mv zuoqc? Mv zuoqc. Zueiz jienv loh. Zuqc fai mv zuqc? Zuqc lorz wuov dorh mingh nzamv aqv loh. Nzamv hoz nzamv nzueic oc. Hlo haic. Zorqv nzueic oc. Mv deix naaiv se yie mbuo nyei mbiauz, saang nyei mbiauz oc. Mv deix se mbuo mienh nyei guaa wuov. Maaih wuov deix i norm maiv gengh biuv, maaih mv deix naaiv haaix nyungc norm oc? Ndau suangx hei nyei norm. Ndaangc gorngv mbuo mienh muoz. Gaax dauh lov liemh ndiangx ninh zungv haiz nzengc naaiv, nyanc duqv ngorc cung aqv. Jomc horpc wuov nor daaih bun jomc yauz nzauz laaix, daaih maiv jomc nzamv nzamv laaix. Yie jomc daav. Nyaac dauh zoux jomc ziouv. Ndie maiv jomc ziouv oc, jomc ziouv ndie mv heuc jomc ziouv daaih. Yie nyei jomc nyanc haic. Zinh haiz zinh cuotv nzengc nor mbuo. Bun nor zih ninh gaax. Bun nor zih kungx aqv. Zih naaiv oc. Ninh maa dongh dauh oc. Naaiv, yie mbuo daaih diemv diemv naaiv mangc nyaanh mbu'ziex mbuo. Ndiev maaih i dauh yie mbuo la'gaeng oc, la'gaeng dorc naaiv, ninh mbuo dorh jienv wuom mbie, dorh jienv mbie daaih, hmz lov. Nqaang dauh daaih ka'nqaang jiepv ziou fai? Jiepv ziou fai? Zanc zaaix jiex norm duqv mangc gaax zaaix fai zaaix. Jiepv ziou hnoi jiex norm duqv aqv. Hmz lov mbuo, ih hnoi yie mbuo hopv jiuc nyanc lov yie mbuo. Dorh jienv mbie nyei, jangx mv maaih dauh la'gaeng gorqv, la'gaeng wuov, ninh dorh jienv mbie daaih oc. Kouv loh laengz zingh oc. Sortv loh. Naaiv yie mbuo daaih gauh heuc mbie nor. Naaiv yie mbuo dauh gorqv ninh nzaaux norm ndau horh. Gauh fouv zeiz, yie dauh. Nor maah. Wuov gorngv deix lorz zorc bun mienh waac. Nor oc, dangh mangc gaax ninh mbuo hopv nquin liuz ziouc deix bun mangc daaih maah oc. Ninh mbuo hopv nquin oc, maaih gorngv maah.